Después de 3 años de trabajo de Saving the Amazon con las comunidades, se idearon un sistema que une el avance tecnológico del mundo con la cultura ancestral de nuestros indígenas y que al mismo tiempo sirve para defender y preservar lo más preciado que tenemos en Colombia y en el mundo, lo más importante para cualquier ser humano, que es nuestro medio ambiente, nuestros bosques, nuestra agua.